Hello, my dear lovely students. Welcome to the class. My name is Mansi and I am your English grammar educator. Today I will explain you the 25th chapter of class 6. This chapter name is idiomatic expressions. What are idiomatic expressions? Idiomatic expressions are a type of informal English that we have a meaning of that have a meaning different from the meaning of the word in the expression. Idiomatic expression वो होते हैं ये क्या है, एक टाइप के इनफॉर्मल इंग्लिश में यूज किए जाते हैं जिनके मीनिंग क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं उनके वर्ड के मीनिंग से. देखते हैं गिवन बिलो आर सम एग्जांपल्स और आइडोमेटिक एक्सप्रेशन. अ ब्रेथ ऑफ फ्रेश एयर, एक ब्रेथ ऑफ फ्रेश एयर का मतलब है अ चेंज दैट फील गुड, एक चेंज जिससे अच्छा लगे. द प्रेसिडेंट सेज दैट द कंट्री नीड्स अ ब्रेथ ऑफ फ्रेश एयर. एसिड टेस्ट, एसिड टेस्ट का क्या मतलब है, अ डिसिसिव टेस्ट हुज रिजल्ट शो द क्वालिटी ऑफ समथिंग. और इसको हम सेंटेंस में यूज करेंगे. आर टीम्स नेक्स्ट मैच विल बी द फर्स्ट रियल एसिड टेस्ट इन दिस कंपटीशन. रूफ ओवर योर हेड, एक रूफ आपके सिर के ऊपर, इसका मतलब तो ये बनता है, लेकिन इसका रियल मीनिंग क्या होता है, अ प्लेस टू लिव, एक जगह जहां पर आप रहते हैं. ही वाज सो पुअर दैट ही डिडंट हैव अ रूफ ओवर हिज हेड. बैक टू द सॉल्ट मीन्स रिटर्न बैक टू द वर्क प्लेस, मतलब अपने वर्क प्लेस पर वापस आना. द वेकेशन इज ओवर, बैक टू द सॉल्ट मीन्स बी द बैरल ऑफ ला, बी इंजॉयबल और एंटरटेनिंग. इसका मीनिंग है, सेंटेंस क्या बनेगा, दिस मूवीज आर रियल बैरल ऑफ लव. कॉल ऑफ द डॉग्स, कॉल ऑफ द डॉग्स का मीनिंग है सेड व्हेन यू वांट समवन टू स्टॉप क्रिटिसाइजिंग यू, जब आप किसी से कहते हैं कि आपको क्रिटिसाइज करना बंद करें. प्लीज कॉल ऑफ द डॉग, आई अपोलोजाइज फॉर व्हाट आई हैव डन. कैरी अ ट्यून, सिंग अ मेलोडी एक्यूरेटली. I can't carry a tone, but my sister sing very well. Dance with that का मतलब है to do something which is very risky or dangerous. ऐसा काम करना जो बहुत risky है और dangerous है. He danced with that when he tried to negotiate a deal with that dangerous criminal. Easy on the eye का meaning है attractive, pleasant to look at. Her painting are easy on the eye. Eat humble pie, said when you admit that you were wrong. In the beginning, she boasted that she would get the best grade, but then she was forced to eat humble pie. Fall from grace, loss of status, respect or prestige. The politician has fallen from grace and has become very unpopular. Hale and healthy का meaning, hale and hearty का meaning है in a good health. In spite of her old age, she looked hale and hearty. Hand in the till, to steal from one's employer. The servant was fired because he was caught with his hand in the till. Hat in hand, to ask someone for a favor with humility. She came back hat in hand asking for forgiveness. In a body का मतलब है said when a group of people do something together. जब एक ग्रुप ऑफ पीपल क्या करता है, कुछ कहा जाए कुछ करने के लिए एक साथ. द स्टूडेंट वेंट इन अ बॉडी टू द टीचर टू आस्क फॉर देयर ग्रेड्स. jangle someone's nervous, to annoy someone to make them nervous. The noise of the kid jangled my nerves. Jump the light, to pass a set of traffic light when they are not showing green. It's dangerous to jump the light, you may have a terrible accident. Jack of all trades का meaning है said about someone who is able to do many things. He can do many things. He is really a jack of all trades. Keep a civil tongue, to speak politely. Please don't talk like that to each other. Keep a civil tongue. Keep somebody in stitches, to keep somebody laughing hard or amused. The show kept me in stitches the whole time. Labor of love refers to a work that brings you great pleasure. He helped street children to engage in getting basic education as a labor of love. Larger than life का meaning है very imposing, renowned और impressively influential. He is such a special man, somewhat larger than life. Magic wand का मतलब है a quick and easy way to solve problem. The manager warned that he had no magic wand to solve the problem. Name the day का meaning है fix the date of an important event, especially marriage. Riya and Rekha are going to name the day soon.
नेक्स्ट टू नथिंग का मीनिंग है ऑलमोस्ट या हार्डली. ऑल्दो दे पेड हिम नेक्स्ट टू नथिंग ही लाइक द जॉब. ऑफ अ सर्टेन एज का मतलब है सेड अबाउट पीपल हु आर नॉट यंग. दिस शॉप सेल्स क्लोथ्स फॉर वुमेन ऑफ अ सर्टेन एज. ऑफ एज का मतलब है ओल्ड इनफ टू बी कंसिडर्ड एन अडल्ट. ही इज ऑफ एज नाउ. He can buy his own car. Pack a wallop to provide energy, power or excitement. This drink really pack of wallop. Pay dearly to suffer because of a particular action. If you don't work hard, you will pay dearly for it. Pedal one's own canoe. To act independently and decide one's own fate, to do something by oneself. He's been left to pedal his own canoe when he started his business. Quick one, to have a drink before going somewhere. Let's have a quick one before we go to work. Now come to the exercise. Tick right the correct option. The first one is parental property has become a bone of contention between the siblings. तो इसका meaning है bone of contention का meaning है cause of quarrel. We met each other once in a blue moon. इसका मतलब once in a blue moon मतलब sometime. In the end, he had to eat the humble pie. Apologize humbly. The officer took him to task. मतलब ऑफिसर उसको टास्क की तरफ ले गए तो praised him. The team of our agreement were spelled out in black and white. Black and white use list. My grandpa is young at heart. मतलब youthful spirit. The teacher said I have a magic wand. मैजिक वेंट टीचर के पास क्या होती है एक स्टिक होती है उसको मैजिक वेंट बोलते हैं. शी जस्ट टुक 40 विंग्स बिफोर हर परफॉर्मेंस. तो उसने क्या किया मैजिक टुक 40 विंग्स मतलब a nap. The thief had to take it on the lamp run away. His son left his veil of tear last week. Harsh word. वेल ऑफ टीयर्स मीन्स हार्श वर्ड. तो ये हमने क्या पढ़े ये हमने सीखा आइडोमेटिक एक्सप्रेशंस के बारे में. थैंक यू स्टूडेंट्स.